la. Janja is back. Yes, I'm back. I'm back. I am back. Lapu-an arni pen konat chiklo ke chi-stop si kilo dam thop ra. Asap so busy chet tika jibu. Ih, kalang pu pulo. Nang ason son amonit ke busy pu thu ke ope ya. Kai arni pen nang busy je non malom busy aret methan ingcham non nang minang korvang ma. ZKYF ki tayari lo tika jibu. Oh, mane nang abang ke ZKYF aphan non pen ka-ready lok lo. Oh, tangka kiri lok lo, ZKYF ke tangka dopik nang merko. Tangka pangjarphun pangjarphunji ho neke pining ke. Konat pensi tangka kelongre lo ko Janja. Nang Winzo pu amen arjulong lo ma? Oh, kalang Winzo, non malom ke hedi. Ilitum a-Captain Cool ta Winzo along game kapathu lo. Athe la isivet a-app along son 100 sose a-games do. To, neli pathupo nanglitum nanglang dun-ik non de. Kechengsi Winzo Team Mania pu along dam-ik non. Lapen ke nanglitum ning ketok a-games chongvai-ik non. Neli ke la Ludo si chongvailo, lang-ik non jo game start bomlo. Lapen ke kaprek kaprek amonit atum ta vangbomlo jo. Jo, a-game pangcheng-etlo. A few moments later. Yes, laso game neli si haidetlo. Lapen ke neli real cash tame haiponlo. Laso real cash lake directly My Wallet alongsi chethappo. Non neli My Wallet pu along click po tangka withdraw ji aphan. Lapen ke jo, long-etlo ke. Chatpik di, kalima kalang. Nanglitum ta lason 100 sose a-games along pen nangli carrom, cricket, pool lapen kaprek kaprek a-games pathu pen neli son real cash chepahai-ik non. Lasi non amat Winzo download ra cash chepahai-ik non. Link lake description alongsi dolo. Wah, ko Janja nang ke pute, tangka dothupikpo bo. Tangka do nangkok iko, athema non ZKYF aphan ke neke planning pakka mati ko. Kopilo ko Janja nang a-planning ke nephan ta nangthan tha ho. Ko jubu, aningkanvang a-festival ta innovate juidun onglo ko. Penang neng a-festival ke ne ta iri che-odun chomji pusi kamatha di ko. Wah, chokpo pulo, itum tum ason arje ke ne aningkanvang ateng asonsi penang ta single si dun nangli ho. Lahenlo si neke tangka kiri lo di ko jirpo. Tangka pangrumpo, festival aphrang phrang bike chenam tanpo. Anke a-bike chepondetpo ha Diphu, irui rui ni Diphu jui dampo. Inut bak ani bichapri aphan son chingkidun lokpo. Festival ahut ke iri che-odun chom pu ko ne ta pining ke jubu. Lapen ke la ni bani bi atum ari che-od chom titi a-video photo kapa-viral ver atum aphan warning de. Ne ta pining ke okorjang pen festival along iri che-odun chomji ho. Netum a-photo a-video pa-viral det ma Facebook along ye. Nangmi angsi nangrot plangpo phidetpo festival along hor jun-i dei. Kopilo kangnek ra kenang e. Festival ahut ke nangphi nangphi nangdun kripo, nang pen nang girlfriend nangri kache-ot a-video lok si nangpa-viral dun-i neke. Eko jubu, sonali di ko, please di ko, ijot di ko, thera kami bu. Ko jubu de, please ko de. Ba ko jubu, aningkanvang le ne okorjang ari ke-odun kali mati ko, penang si first lang mati ko. De ko jubu, nang ini jirpo mati ko, netum ri kache-ot a-video nangpa-viral diri mati ko. Ante festival esek nang pen nang girlfriend koso hotel ma chodam, kopi ma chodam, nephan ta nangpachopon-i. Chai nong alo ke pok khangra. Chok ma chokche ma. Kalite neke camera isi nangtum aphi kengkeng lo naidun bo. To, to, chalo, chalo. Dampo ka. Kopi apalo ma kedam tong araki. Nangsi pulo bonte, festival ahut nangphan ta nangpachopon-i pu. Lasi nangphan nangpacho-iji aphan tangka kiri dampo pulo. Eh, kalang ma, dak ko eta nangri unpo da. Da, nangphan jirpo mesen, lok sana atin ko meme ko jubu na. Hehe, this is business, Janja.